Devi Entertainment, the super voice. Ndimakunyadirani kwambiri makastoma nonse amene mandigula mafilimu. Tikatulusa filimu ndi 1000 yokha basi. Gwirisani ntchito WhatsApp number 082 162 5588. Mukatero mwandipezatu ine Devi, kungondilipira mwalandira mafilimu. Zikomo kwambiri. Ine Devi Entertainment. Ndipo ndalowa mchipinda mwake, ndipo ndizosangalatsa kwambiri zimenezi. Ndikuyenera kukumana naye pavute pasavute. Zimaonesa kuti pali wina wake. Ali kuti amene? Chaji yanga jabita kuti sinagwese chaji koma. Lada pang'onong'ono akanagwidwa kuno basi, koma ndinabwera kuzachiza naye, koma ndikuchita mantha. Ndikuyenera kulimba mtima, komabe ndikuyenera kutero basi. Zikuonesa kuti wagona, ugone choncho basi.
apa ndi mulungu ndiye wandipulumutsa, ndabwerako. Ndikuti wina aliyense samagona nyumba muno? Ndiwe ndani? Iweyo ni ndani? Ineyo ndi Lada. Wadi Lada? Oh, ndazindikiraso pano. Ndiwe mwana wa Tushi bwambako na Momese? Wow, ndioneka bwino kwambiri bwanji. Sukuyenera kundigwira ine. Ukuzowa chani? Ukuyenera kukhala wodekha ngati mayi ako Atushi. Komanso Momese ndodekha. Ndikupanga zinthu zoti sinazionepo. Chomwe ndingakuze panopa, bwambwanga samani khwacha. Ndathanu kumvetsetsa. Umagwira bwambako ifa yani. Maonekedweko ndi abwino kwambiri. Ndipo ukuyenera kutenga zintchito za makolo ako. Mphuno wawo yabwino. Chilichonse chabwino chako. Ukuzunguliranso nyumba ya makolo wako. Ndiye kuti inenso ndikhala wokwiya. Usayerekeze ndi kuphulitsa ndi mfuti yangawo. Mukupanga yani? Wakala kumuzunguza Demini. Apaso kumuzunguza nsikana, si choncho? Sindikusamala zimenezo. Ndikwenera kupanga zomwe ndikufuna ineyo. Ndiye mungapange chani? Kapena muli menye ineyo? Ingoniphani, yankhanitu. Munandiphera mayi anga koma simunganiphene. Kunguni! Ukufuna kupanga chani Momese? Ni mwana wako amene? Asiye nandiphe. Sikuti ndine mwana wawo. Anakuyisa mayi anga amenewa. Ndenenso nimenyenitu. Inu ndotero basi. Nimenyeni pompano. Mukulingalira chani? Ngati muli inu bwambwanga, ndimmapangiranji zimenezi? Munawapangiranji mayi anga? Ndinakudani. Mwana wanga, usadandaule. Ndi mwana wang'onoyo. Ndipo sikuyenera kuziyikira kumtima. Palibe chomwe akuziwa. Apa ndendachizwa chomwe chimamusausa Momese. Ndikuona ngati ndimfa mkazi wake, komanso mwana wake mtima wake umazazidwa ndi chisoni. Uchose maganizo ako akumuziwo. Ndimakanika ine Momese kumukhuza mkono wake, iwe ndiwapanga chani? Ulibe ufulu womukhuza m'manja mwake,
ndideni mine kamene angakwanise zonsezi chifukwa yoti ni mkazi wake. Tikumvana? Kodi momesa amapanga chani? Amapanga chani ni nsikana amene? Ukudziona ngati wapasidwa ufulu nyumba muno? Mwana wa mkazi wa Amada, zipase ulemu ni ntchito zako zonyasa, kapenapo ndikutulusa usiku pompano. Uganize bwino ndipo usamalise kwambiri. Nyamuka upite uzikagona. Tanyamuka! Laida, ndimakutengera ichi. Ukuyenera ukagona kuchipinda kwanga. Ukuoneka kuti ndosokoneza kwambiri. Kuchipinda kwanga sikuyenera ukatulukanso ayi. Tikumvana? Tiyeko. Watembenuziranji nkhope yako? Ndiza kuti mwana wako wamkazi anangotengera makane ako iweyo basi. Zandikwana, ningoganiza zongofa basi. Ndikalingalira za iweyo, komanso kuganiza za mwana, zimanipoyirisa. Kapena chifukwa cha mauchimo amene ndakhala ndikuchita ndi basi? Muzingondikuluwika mu chimenechi? Ndizingozunzika basi? Kapena ubale umene unatheratu basi? Mwina ukulondola. Chabwino. Koma beni maukondabe. Ndimakukonda basi. Inetu ndiza kuti ine ndakhala ndikulapa machimo anga kuti moyo wanga ukhale usinthika atu pa chimenechi. Chimozi chomwe ndimapempha ndi chikhululuko basi. Ine ningofuna kungoyeresedwa mu mtima mwanga pa uchimo wanga. Ndikudziwa kuti ndinakulakwira, komabe ine chomwe ndimafuna nchakuti moyo wanga ndisamakhale wovutika, ndisamakhale othawathawa, koma ndizima njinga iweyo. Koma ndiza kuti pakali pano pa moyo wanga ukutonzedwa ngati chisiru. Sindimadziwanso kuti ndingachite chani. Ndimadziwa kuti ndinapanga zopoyira, komabe zimandikhuza kuti ndinalakwisa basi. Maganizo ako namenewo ndezipita, koma ndikulumbira kuti iweyo uzakhala wanga mpaka na kalekale iweyo. Olo zingavute bwanji, olo zintchito zanga zikunyase, koma ndiza kuti iweyo ndi wanga basi. Iwetu sukuyenera kundilamulira ine. Iweyo kungotowa ndichokera ineyo ndizasowa mtendere. Ndipo tini maganizo ako ukanyamule katundu uzipita, koma choyipa chizakufikira. Kodi munapangiranji lonjezo imeneyo ngati banja kwa ine? Choyipa chizanifikire chifukwa yoti banja ndikuyithesa? Uli ndi mavuto akulu kwambiri momesi. Sindingakwanise kukhala ndi iweyo. Unganipaseko nthawi. Usadandaule nazo zimenezo. Ndi mwana wako ameneyo. Adakali wang'ono sanakule, sanakhwime munzeru azazindikira chilichonse za iwe. Iwe ndine tikuyenera kukwatirana basi. Sindikufuna za ukwati. Kodi khalidwe yanga ndiyotani? Ungakwanise kuchosa chisoni chimene chili pa nkhope yanga kuposera mkazi wanga Tushi? Nanga za mwana wanga? Komano palibe chomwe ungalankhule, sungakwanise kupuputa misonzi yanga. Machimo anga ndi ambiri. Imfa ya mkazi wanga ndiza kuti inalembedwa pa nkhope yanga, ndipo zokhuza bizinesi yanga nazisiya m'manja mwa amayi. Ndi amene akuyenera kuyang'anira chilichonse iwo. Panopa ndikuyenera kulongosola moyo wanga ndiso golo langa imene. Simungathe kuona kuti nzanu yakuoneka motani? Uli ndi mdima kusogolo kwako kapena? Nde ine ngati ndimamukonda kwambiri Tushi, lero tu ndikuyenera kumasukira.
sukumvesesa chifukwa choti sunakondepo munthu moyo wako wonse. Inetu koma ndinamulonjeza kale tuchi. Inetu ndibweresa chimwemwe chimenecho. Ngati pali chionongeko ndikonza zonsezo. Sukwenera kulola Momesi kuti mbali imodzi chionongeke chikondi chako ayi. Uli ni mwayi. Sindikudziwa kuti sukumvesa pati. Koma ungathe kusaka mamuna wina aliyense kukwatirana naye kusiyana kuti uwononge moyo wako chifukwa cha ine. Sindikudziwa kuti milandu anga ku khoti yenda bwanji komabe ukwenera kulingalira. Ineyo ngati ningapite ku khoti ngati sindibwerera, iweyo ukwenera kupanga zoti ukwatirane ndi mamuna wina usayembekeze ine. Ukudziwa chani? Ndadikira kokwana zaka 12. Ndiye kulimba mtima kwake kumene kufuna mkotani. Milungu itatu tikwenera kukwatirana iwe ndine. Milungu itatu ikangotha palibenso kusintha chiganizo. Ukundilamula ukundipempha. Momesi wina aliyense amene amakukonda wasangalatsidwa ndi chiganizo cha ukwati. Ulingalire bwinobwino. Usiku wabwino. Apa ndenamba kumvesesaso pano kusonyeza kuti Momesi anapha mkazi wake ndi mwana wake wamkazi akudziwa chilichonse chimene chinachitika. Ndi pamene nkhope yake imaoneka yachisoni. Mwana wake wamkazi anamuwukira Momesi chifukwa choti Momesi anachita maganizo achabe. Umboneko ungakhale otani kapena Momesi ningamuyambire pati kuti nimfunse za nkhani imeneyi. Anangofulumiranso kuchoka basi. Ndi wokhawo mpata omwe nali nawo nthawi imene nkanatha kulankhulana naye, koma sinakwanise kutero. Ndikumalephera ndikamuona iyeyo. Kodi Bihali ndiuze chilungamo tiyenera kumusiyabe Momesi kuti azikhala moyo wotere? Amayi, ndakuwuzani kuti muzikhala osamala. Anthu sanagone uko. Mwana wanga, sindikwenera kuluza ulemerero ngati umenewo. Sukwenera kupeperayi. Tinabwera kuzalemera kuno ku banja limeneli. Drama zimenezi ndizochuluka, sukwenera kupepera iweyo. Ndi zambiri kwa ife, koma kwa Momesi nzochepa izi. Ali ndi mabiliyoni, koma palibe amene angaziwe. Oh Mulungu wanga, ndalemera ine basi. Ndiwe ndani? Ndikuchita mantha kwambiri. Pitani mukagwire ntchitoyo. Osadandaula, ndigwira ntchitoyo. Wandopcheza. Ndikupepesa kwambiri, ndikupepesa chonde. Tadikira kayi. Ukuzapanga chani kuno? Ndinamva phokoso, ndine maganiza ngati kwabwera uko ba.
Umaona ngati nokuba si choncho? Wayamba kutasa nyumba muno sopano. Kumatona ngati ndifo kuba. Kodi anakulemba ntchito ya ulonda nyumba muno kapena ayi? Mawa, ndipanga zoti uzipita kwanu. Okay? Ndeno zikutanthauza chani? Chomwe ndikutanthauza, ukutisokoneza kwambiri. Ife tikupanga zoti tithane ndi mulandu wa Momesi. Ndi iwe ukusokoneza nyumba muno. Ndeno kuona ngati madongosolo amene wayenda bwanji? Chonde musapange zimenezo. Sindizapanganso zimenezi. Kakhala koyamba nkomaliza. Chonde mopempha. Ndimafuna ndikumane ndi Momesi komaliza. Kamodzi kokha basi. Zikangotero ndingathe kumabwerera kwathu ineyo. Chilichonse nchotheka. Koma umvere malangizo anga. Eya, ukufuna kuonana ndi Momesi koma monzembera. Iye anakhala kuti wazindikira chilichonse zingathe kukuvuta. Ndi ukuyenera kuzilingalira bwinobwino. Ukuyenera kukonza zinthu chifukwa iye ali mkwiyo pakali pano. Ngati wewe ukufuna kumfotokozera zifukwa zako, zikhonza kumuyika m'mavuto. Ali ndi ukali wa m'maganizo mwake. Usiku wabwino. Ndikukhulupirira kuti wamvetsetsa pamenepo. Deni mine akundiuza kuti nsayelekeze kukumana ndi Momesi. Kodi zifukwa zake nzotani? Kodi ambuye ndipange bwanji ine? Ndipange bwanji kuti ndikumane naye? Ndi khumbo langa lokhalo. Tabwera kuno tapanga changu. Kodi sukukhutira? Ndikumenyedwa kwa usiku watha uja? Uvule nsapato. Lero ndi tsiku lofunikira kwambiri. Ukuyenera kuwapempherera bambo ako. Azikumbukira nthawi zonse kuti ndiwe mwana wawo. Iwenso ukuyenera kumamvera bambo ako. Tenga majesiwa. Za ntchito yani? Uyese ndaliso. Moni kwa mbuya tu Shiva. Mbuye wanga, zina langa ndine Gungu. Ndabwera kuzapemphera zokhuza Momesi. Akuyenera kupita ku ndende akafere komweko basi. Ndipo amene asadzabwererenso kuno. Ayi, walakwisa zinthu. Sukuyenera kufotokoza zimenezo. Ndi uyipa cha mtundu wanji mpaka ndikuwapempherera kuti akafere ku ndende bambo ako. Musamvere amene. Ni mwana wang'ono uyu. Chonde yamba ndikusekerera. Mukuyenera kukonza chilichonse kuti chiyende bwinobwino. Chonde ndikupempha chonde. Dr. Sajepa, Dr. Sajepa, ineyo Devi nkhani yomwe ndaza nayo pano ndi nkhani ya Dr. Sajepa. Dr. Sajepa akudziwitsa wina aliyense kuti amathana ndi mavuto osiyanasiyana. Kungotchulapo ochepa chabe, kuchosa ufiti, mwitano pa banja, amathana ndi matenda osiyanasiyana, kusowa ntchito, kusachita bwino pa ntchito, kubwezeretsa chikondi, komanso kupangitsa akazi anu kapena amuna anu kuti azikukondani kwambiri. Komanso tu Dr. Sajepa akupezeka ndi mankhwala monga awa okhuza ana a skulu ngati zikukanika mkalasi kuti mukhonze bwino. Iwo akupezeka ndi mankhwala oti muzikhonza bwino mayeso anu, kumaziwa kuwerenga, komanso kulankhula English popanda chovuta chilichonse. Mankhwala awa ndi abwino kwambiri. Ayeseni lero simuzalephera mayeso anu kapena ma interview. Dr. Sajepa amathana ndi mavuto osiyanasiyana, kungotchulapo ochepa chabe. Nkhani zokhuza chuma, iwo atu mwayike pa namba 1 amathana ndi mavuto onsewo. Kodi ino mukuchedwa pati? Anzanu akulemera, anzanu akuchita bwino. Ayimbireni foni manambala amene mungapasidwewo. Muthana ndi mavuto anu mosavuta kuchokera kwa Dr. Sajepa. Akupezeka maderawa kucholo, kulilongwe, kunzuzu. Ayimbireni foni kapena kugwiritsa ntchito WhatsApp. Nambala yake nayi 08 44 1 26 26.
amene muli mayiko akunja musakhumudwe. Dr. Sachepa amathandiza ngakhale munthu uli kutali bwanji. Ambiri mwachitidwa chipongwe ndi asing'anga ena angoti fwakalala mtaunimu. Ineyo Devi ndinakubwereserani poyera Dr. Sachepa ndi chifukwa choti iwowa ndimakhulupirira zintchito zawo, komanso madetails ambiri amagwiritsa ntchito aine Devi. Ngati mungaone vuto kwa Dr. Sachepa ndiyimbireni foni pa nambala iyi 082 162 5588. Dr. Sachepa ndimakhulupirira ndipo ni mpambande. TV.